Tua pen golpi hi na, tua hang a mawngsi ciang kici. In hi san taka lampi pai to hi ve. Tua lampi pai to pen na va. Tua hi Ngalzang pana pute va pai tak cianga dawi pen zui in a. Ama sanga sang zaw ci a bia dawi te pen. Ama sanga sang zaw in tuibuk a kipiak uh cianga tua tuibuk pen nu a dawi tena cin na sang in a muam khin pahpah ci mai. Hi tua muam khin pahpah in tua cianga pai in hiah khuanawl a tun uh cianga tua a dawi te. Hiam hiam. Tua lo a pero hi san taka ama lampi a ve dawi lampi ci mai mah le hang. Hi hang. Lampi hi. A lampi hi a tua. Hi teng maw lampi pen. Tua lam lui om hia? Hia lam lui om. Tua lam lui khat, tua kam ding a. Tua lam lui. Ka pai hi, ka pai in bua. Na, u niang. Mual tung nung pen maw. Le khausapi bum. Tua tunga pai unga leiza a kidawh ko tua tung tawn vivia a pai hi ung. Cia voi lang nuvin maw. Gulpi, gul pen dawi taktak ahi nang kilang hi. Tua khong banga maw. Tua le ko in khang guam vua pangmualte tuan kham sang ka ci le. Tua taka mankhawng kai ina mankhawng dai ka sukin ka kam uh gulpi vom ka tawk. Tua zong thei lian e. Aw, ka lasai tua san taka na thangkamna vua. Tei, ka papite khat uh man hi lo na uh hiam? Lawmte heh peuhmah hi ci maw? Tua bang tua mihai pen in thei maw? Thei lian a voi. Ama bin pen tua biakinn bum, ko biakinn bum sak. Ei zi biakinn sak. He, biakinn sak a tua zupi citna laihna maw? Tua pambua lampang. Ai ve, tua la Mangcin Laute, Sian Mungte, Mung Za Gimte, ci khawng a teng uh ai ve, tua san taka inn nga khawng maw? Tua taka teng uh ai, thei mawk hi ei. Lamdang peuhmah. Amah pen Lunglen Kawla nupa khat om ina, tua ten ta nei lo. Ta nei lo i tak cianga amah pen amaute ta ding amau tua dawite na deih ina. Hong pai inla, ko ta in hong om inla, nang pen khut lamen ding. Mangsan sak ding hi ung. Ko hau mahmah ung cina. A Lunglen Kawla ka pai tak ko ci bel ta in ding ve hi na. Ka lasai, a inn teu thupi peuhmah ci. In tuate zol ci taka na zol khat ahi ve. Aw. Langno pen maw. Tua pen amah ut sim bang a yanga a innkuanpihte in phal lo. Pai tak cianga, tua cianga thoihthoih lawmte khawng thoihthoih thoihthoih na sawt cianga hong veng ze deuh ahi ve. Hong veng ze deuh ina a veng ci hanga tua khuamual khawnga nidanga i puipate i thoih ina gamkuan in lawmkhen thoihna cih khawng e, ahih kei leh lotui lutna cih khawng te khuamual khawnga cia a muk khawng, a bil khawng, a khe khawng i cia kikoih ahi ve. Tuate bang a man a genna bang ciam cih leh tuate pen ahi a bil khawng le a muk cih khawng, a khe kawm kha a sa pen kigol hi lial in a tuate pen dokkhian ne in lim pek mah hi ci ahi ve le. A hoih lo teng a kipia hi a maw? Tua caka cia nahpa lui in tua san takah tua tunga kikoihna si tawh pui kisam lel in tua ba kikoih pen langno in pen lim mahmah hi ci hi. Dawite in bel ni takpi pet mah hi cih bel hong kilang zel hi. Amah tua lawm ni hi maw kai tua maw? Tua cianga ya Pu Dai Khua Pau tua Thang Suan Pu leuleu bang maw? Ko bang thei mahmah ta kai cianga tua Cin Suan Mungte ina amau a teng i Pu Thawng Nangte a teng ahi ve. Teng uh in tua le a nau uh khat pen gim mahmah, a gim mahmah tak cianga Pu Dai Khua Pau Thang Suan Pu maw? Tua pen mangsa nei cianga tua sansak uh, a sansak uh cianga ka lasai i nau pen dam nawn kei in ci ei ci. Tua le a dam nawn lo ding ci a bang ci. I lawmte na amau a phei a liangin hawm mang khin uh ina dam zo nawn lo ding hi. Ci-in tua zawh ni kai cianga hong si hi ziau hi. Tua bang dan. Tua tak cianga dawite in pen mihingte zong samat galmat banga hong man uh hi lel ngel hi ei. Nidanga maw, tun bel tua bang bel om nawn het kei ina. Tuate tua Siantual i naupa maw, Khammang bang. Ia ta dawh dang a khawp bang vua, tua luipi gal to a. Te a dawite in um hi ding hi ven. Te mi awng ngiai ngu nuai ci ve, awng ziahziah, awng ziahziah in tua le a Khammang pen a sawl lo kha tang cina ina. Ong si tua Khammang pen a dawite na a lampi a mata a na mek lup uh hi maimai ve le. Tua bang dan hi nidang a lauhuai peuhmah veve. Amah a Pasian thu um i ci hanga Pasian thu upna pen a man hi lo ve, tua lai khawnga pen a kha thu cih zong kuaman thei lo. A kikhop a kikhawm limlim cih khawng hi lel vaw nidanga pen. Hih 84 kum cianga AG pawlpi i khua pana hong om tak cianga tua cianga kha thu hong kithei pan ei. Tua cianga a kamtuamte e, tua cianga a thusuakte cih khawng, tua cianga kha sunga kibaptaihna cih khawng te hong kithei paninah tua ma pek hong ma a kithei lo a kimawk om lel. Kimawk ahi ve. Ka pa bang. Ka pa pen, ka pa tun Awnza tun inah, Awnza tun pen hita hang gala Vaimiam gal ta inah tua le a lo ua vom ta. A pa zuzu le ka pa Kham tawh, ka pa tun tawh a vom inah na na bawh. A bawh tak cianga ka pa tun kei kha, gawl kei kha. A kei khak tak cianga tua le ka pa tun pen sawh lo khata hong si. Tua le ka pa pen thangpai lo mahmah i tak cianga ka pa na thang kam ding inah pial kam ding. Pial na thei ta maw le nang? Thei, pial. Thei, pial, thei, pial, pial. Singluang vive maw? Lam nih nih ding pial bang. Thang kici te maw? Ya, singluang om de. Tua ciang tua bang dana hong om to in ei khua sungah tua kum bang pen bel tuate ni tua zah ni na tuate cin hausate na hih to ngelhngelh, hih to ngelhngelh. In tua banga zunung lai khawng a kibawl ziahziah ai ve. Lamdang mahmah uh ei. Hih Aktui tang ciacia phaina, hih ciacia khawng phaina. Tua pen hih uk tantan hih khawng cin la pai kiukiu, pai kiukiu ina. Eng didel ai ve. Tuate khawng zong dawi ngen tang ta ve. Tua kau i cih i gengen te maw. Tua cia kau neite khawng mah a kinialnial na a dang hi lo. Tua banga cia pai kiukiu, pai kiukiu ina. Nidanga ko neu lai bek khawnga zong hausate na a lawmsa nek ding ciang khawng, khuado ciang khawng banga bang ciang ci leh, hei, na mite na kem vo, kuaman pai khiasak kei vo cin kitangko vo ve, kitangko in tua pen. Tua bang cu nek cianga amah bang ci ding hia, a kau pen a neite inn pana tuak khia ziahziah lo lai ve. Khuasung khuazung tua khawng a cia tang in pai kiukiu deuh ve. Tua dawite bang. Nidang lai in maw? Nidang lai in. Oh. Kuvina na pu pi bang maw? Ka lasa kau in kei in a kei tak cianga a si dekdek, si dekdek a bawl ve, khat vei bang pen bel ka gawlmek lum ding hiam ci maw? Tua le ka sungpi na a na gawlmek ding na nang mi that hi ding hi ve cin. Hoih lo dia mi nong thei kha ding ahi. Tua sa pai o ci. Ci le pai taktak ding ka maw le ci. Pai o, pai o, pai o, pai o ci na. Ci le pai taktak ning maw ci na. Tua le amah pai ina. Ci oi kei veng aw. Ung kik mai ve ding ci na. Kei pai suak kho vo cin tua cianga pai suak ina. Tua bang cianga amah gim lo mahmah cianga tui khawng tulin tua cianga ang khang lo ci. Tua i kei le ka lasa dawi, tua kau tian ka pa bang pen bel a mek um taktak ding uh hi ve. Ei khua bel no za niang kau kei lupi ei tua a kitel sitset cina tua lo ya Khuaibum ah zong nih khawng kau in a kei luk ni a tom mai ve. Nidang ka kau na khan pek mai lo maw? Tua hi na tu ciangin bel kau ding cih zong om nawn lo. Bang hang hiam cih leh Pasian thu pen ki-um tek ta. Nau Cian Niang nungah lai cih leh va pai inah, amah zu sim hong pai inah, a kau ten kicin kitom kei. Amau pasal kizaih cianga a pasalte i pau lian mah banga pau inah lasa e. Lasa in puak gomgom phet uh in tua pen a keite i pau lian mah a suak hi lamdang peuhmah hi kau thu maw. Pasal in a kei le pasal aw suak maw tua? A tua keite aw lilian. Kei bang tena mi khat kei leng maw. Tua ka pau lilian kei i pau lilian banga tua a numeinu pau hi lian ahi ve. Aw. A aw kilamdang lo. Tua bang kilaih, tua pen lamdang mahmah ahi ve. Amau sung pan a cia a aw suah pen uh. Tua a keipa i aw lian. Numei bang a i lian, a numei aw ma paipa lian. Lamdang peuhmah. Tua na Pi Ngaih Cing maw. Na Pu Dam Aw lawmnu maw. Tua bang. A pi tua i nu pen ka nupi Gin Za Cin bang e. Amah numei hi na tua pen deih tak ma, a keih cianga tua a pasalpa i aw mah suak, la sa le zong tua mah suak lian. Tua ciang numei in a keih le zong a numeite aw mah pasal hai hanga a numei ete aw mah mah lianlian banga pau setset lo cih khaw. Hi vaw lamdang peuhmah kau kei maw. Kei bang lamdang a sa hi, min zong lamdang sa uh hi. Tua hi na kau bil nidang tam peuhmah na. Kau i cihte pen dawi nam khat ahi ve. Amah dawi i cih pen nam 300 val om ci. Na Lai Siangtho ciamte na gen tak ciang na tua hi na. Tua tak ciang na dawi nasepna nidang a ei khua bang nak lal lua hi. Ciana zu bang tep puina ka pa bang ten zu a tep cianga cina muam in tua sekhia ina a khe pi mu kai cia a tua a cilsiat pen siksuk sia hi ve. Tua pen a dawi ten a kau ten a neh loh nading a kaute thupha piakna hi ve. Kei nek mai na ne o, kei tak mai na ta o ci ina tua hi suk ina tua khit tak cianga amaute puh. Tua hi kei le kau ina valh ding ne ding hi pahpah lianlian ahi ve. Tua tak cianga kau pen tua banga a kipai masa a kibi masa zu tek ding ten zong maw. Tua bang dan na hi kau thu khawng pen tua cianga dawi nam khat hi ve. Ina dawi pen lamdang mahmah hi. I khua bang pen nidanga bang ti di a dawi pen kinau biak lua tua na inn mun Bawipa na inn mun bang zong i khua biakna kel tawh a kibiakna hausapi vum i biakna ahi ve. Tua hanga kelmual kici ahi ve tua, Pu Khamsual Liante inn mun bangte kelmual a kici. Tua hausapi vum a kel tawh kibiak i tak cianga tua hanga kelmual kici. Hi le. Tua cianga Bawipa ma tua na singlamteh phuhna maw. Tua danga kawl om hi ven maw. Tua pen sithu kawl kici. Tua pen bang hang hiam i cih tak ciang nidanga i pu i pate pen mau kipang vak e. Ni sagih bang cia meipi ci uh na tua panga cia in misi pen i kikoih uh in tua polteng khempeuh sakuh ling tawh kheikhia in ah tua sakuh ling tawh kheikhia tu cianga tua tui teng luang khia tua cia a bunte zong i cia khok uh in ah a guh khia cia omsak un a tui luang gawp un tua tui pen nahtang teh khawng pha in ah tua tung pana a tui pen a si tuite pen dim pian na tua, thei tawh tui thei nang si ta hia? Tui thei thei mah. Maw. Tua cia kidim in luah tuan, huan khuk ua si thu kawl a a kibuak tua hanga si thu kawl. Aw. Tua ma a kawl min nong ki si thu kawl a kici na tua hanga. Aw. Tua bang dan. Tua tak cianga i pangvak ci na, ni sagih pangvak uh. Tua khit tak cianga a zu bang sa tawm e, a su tua khum cianga vui ding ci khawng hi ve aw. Nidang ka lai lawk kilai pen lamdang peuhmah. Kei bang tulai bang hileh ka la sai i nu i pate sibawlte e, ankuang i umkhawm ngam ding maw, sipah dingin a i ngaihsun kei maw. Tua laiza nupite na a bunteng sakuh ling tawh a polteng kheikham, a bunteng khokkhia, tua amah i sa pen, tua i sa i cihcihte pen tui hi lel ngel ahi ve. Hi le hang maw, tui ahih dan ding pen saba khat hih khut tum ciah khat la dingin tua pen pakan khat a tui lui dingin a cin a nuai dingin tua diah zel cin a nuai nuai in a cin a diah zel nuai le hang. Amah pen tua a sa pen i nuai nuai khit tak ciangin a, a tawpna ciangah a sa tak kong om nawn lo in a cia nangpan bulom maw, thagui bulom hi lel ngel ahi ve. Kei bang ka cin tektek in maw, thagui bulom hi lel ngel ahi tua saba khat pen maw, tui tawh nuai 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 le hang lai la tawpna nangpan lil lian hi lel. Tua tak ciangah i sa tak pen a om lo hi lel in a, sa, bang ci dia, thagui i tuam cip hi lel ahi ve. Seh li suah seh thum tui ci ahih cianga mipilte na. Tua cianga i pumpi i nuntakna bel tui hi lel ngel ahi ve. Gam pen nidanga vua tuimawng gam i cihcih khawngte pen lukolh gam kici. Tua pen amah khulum gam ahih tak cianga tua taka lo giak leu, Thokangte, thote tam lua mah. Mai tak cianga tua hanga lukot gam a kici hi. Ni dong giak mengmeng lo. Hi na khat vei. Muatui mawng, Luipi Tonzanga. Tua taka pai ina ka pai tak uh cianga lawmte tawh, Dal Khua Pau tawh, Gin Khan Zam tawh, ko teng thum ka e ua. Tua le pai ina ka pai tak cianga kua pen lui tawng sawk. Ngak a sak deuh khawng khat hi na ka lo uh. Tua le ka lo lai ua mah golak ve hi na. Golak gammang kuama i phuk ngei lo hi ve aw. Gua bang pha peuhmah. Kei zong tua tak vat ina tua a golak a bual sih khat om. Tua a sihsak a pen akta kawl cin a kawl neu khat in tua dang a tui tak keuh puh le lai ve. A luang khi vet hi lo. Tua le tua a kei zong tua tui khawng kua cin a ka om uh le. Tua le ni khat tua a tui sunga pen bel bangci dia a lamdang pha mahmah khat a om ina, cima zong dawi khawng i muh ngei lopi dawi lim ding dan khat a nungak nih pen tua tui li sunga hong paikhia ina, tua le kei kianga bang ci hiam cih leh, nang hi taka nong pai nang bang hih na hi hiam, nang pen nong that ding hi hong ci. Ka lasa lai zang zinzin aw, kei thah ding ci ken bang khelhna ken nei ka ci na. Tua le tua tui li sunga nungak gol mahmah khat, a dawi nungak khat hi na, amau sang a gol zam tua pang, tua nuang pai hi na. Tua nu na, nang hi taka bang hih na hiam ci a, kei pen lo va thi ngei. Hih pen ka lo ding hi, kei a ding hi ka cih leh, tua le nang bang khelhna nei, ken bangmah khelhna nei lo. Hihte na lawmte hong thah sawm mai tak ciangah nong thah ding uh leh, nong thah manah ka biak ka Pasian uh in tua Pasian kiangah thu ngen ding. Tua khit tak ciang hong nong thah nop uh hong that un phamawh sa lo hi. Kei zong ci-in ah tua le tua dawi pen ah a dawi ngak tua gol pen in ah hih khelhna a nei lo bang hang thah sawm i hi hiam? Amah pen Pasian tapa hi a, eite tawh a kipawl thei lote hi lo i hi hiam? Ci-in tua a dawi nungak pipa nu pen tua tui sunga amah lut nawn ahi ve. Lut in ah tua le khatvei leuleu pen tua banga ka pai tak uh cianga tua a tui sunga nidanga ci lehang tua tui pen dawite nga khat a kici den khat ci a, kho masate khat zong a si thei, a si zong om uh ci ahi ve. Tua le ka pa na pa ma vong sing hi cia ding hong khat pen kah to vin a bilkhiat. Tua taka ka pa kianga pen tua dawite mai na hong kum suk o. Nang pen thah ding hi teh a ci. Ei, ka kei ka neu a pat a tuni ciang donga kei tua banga gamtatsiatna a nei lo pa khat hi ngei. Nong thah nop le hong that un la, a yang bawlsia kei un. Cin tua le a dawi dena ka cih pen tua a gol pen a nungak nu na khelhna nei lote thah ding hi lo hi. Cin ah tua amau pai khia mang lo hi. Tua in ah tua tui a banga tui sunga pen dawi pen om takpi pen mah hi cih kei bang a teci khan ngam ngiat kai ve. Bang hang hiam cih cianga a tui sunga a dawite tum suk nawn ahih cianga mang hiau. Ahih cianga a tua pen a dawite tua taka om mitanga mua mang cih cianga a tui sunga om hi cih pen hong kilang hi ei. Tua tak cianga lo tui i cih khawng zong va mawk hi ding hi lo hi, khangluite in a cih cih tua pen ahi ve. Biak Khua Gin na ya bang khat, Sekbuk lama a lo tui a, a lawmnu ci nai tak cianga ka lawmnu peuhmah nong khah kei un leh do maw ci-in ah khat vei la ka zang lin suk, khat vei la ka tawp pen gua phel tawh kap ci taka kap cia ka nawh gawp a cih bang dan khat a. Hi na dawite khawng pen tua banga a om tham lua hi na, tua tak cianga ei mihingte na dawite pen va kihtak luat ding hi lo hi. Bang hang hiam cih cianga nidanga khangluite na papi Pa Thang Mangte amah hat ahih tak cianga, lampi a pai ciang bangin zong ging phuphu ci ahi ve. Ahih kei ciang khawng i ci pei le hang dawite pen lau peuhmah lel hi ci ahi ve. Tua tak cianga a thatte zong dawite in kihta peuhmah lel hi. Tua hi na kei bang zong khat vei ka ngaihsut tak cianga pen bel, aw Pasian thu um kei leng tua dawite in kei pen hong balzan ding uh hi ta maw, kei bang a cia ngaihsun ka hi ve. Tua in ah ka Pasian thu upna pen Jesu Pasian ah ka neih khak, aw nak lungdam na ngei maw Topa cin. Kei kia bang tua lo va ka pai tak cianga pen khat vei bang pen ka si um bul khawng suak hi ei. Tua cianga Jesu min a zak ciang dawi mite ta cih pen lasa in om in tua le ka pa bang hong pai cianga amah tawh ka lungsim bang khat veivei bang hong nop tuam ahi ve. Tua lo cianga pen bel ka lungsim bel palau ka ci um bul khong suak in a, la sai dawite pen tua ci banga om hi ta ci mawk khong pen bel amah i ngaihsut cianga bang ci dia le lau simsim a tung om veve hi. Tu banga kha thu a bang khong a kithei ta zel leh bel Jesu min tawh hawlkhia ding, tua cih ding cih khong om gawp ven cin, siansuah ding cih khong om suk gawp ven cin. A tua lai-a pen bel a tapidaw i hang zenzen a up cih taka i up bek hi lel in maw. A kha thu a a kisiansuah ding cih khong e, a kha thupha, leitung thupha cih khong a kithei vet hi lo, tua lai pen up cih taka kitang mawkmawk lel hi vo. Tua lai khong maw. Tua le 82 kum cianga AG pawlpi tawh kizom a ka din tak uh cianga tua pana a dawite khong, dawite hawlkhiak theihna dan cih khong e, tua cianga kisiansuahna dan cih khong, a tuamtuam khong, kamtuam pauna cih khong, a tuamtuamte khong hong kithei in a, tua cianga a kihangsan hi in a, tua lai khong in tua bang thei ta zel leng ka la sai. I khuaitui i gam sungah zong dawi tua lam pekin i hawlkhia mang kei. Taktakin maw, a tua la tua khong tia kithei lo. 82 kum cianga tua thu tia khong a kithei panpan hi maw kai ve le. Tua hi. Tua tak cianga lawmte bang i ka khong i bumpi tangval khong bang e. Tuk lam ciang banga guahzu le hi takah nitak cianga ni tung phenphen lei le khuasia meide ci-in ah, amah pen khuasia meide pen tang zuazuau, tang zuazuau ve, tua khuasia meide te pen ci-in ah, amah a khut khat bek hi-in ah, ai cih cianga khat ta tang in, tua ai cih cianga a cia tang zoizoi pen, a khut deuh ai cih cianga tang zoizoi hi ci. Tua na hi ka khuasia mei pen, pen tam deuh ai. Tang cil leng tang zoizoi, tang zoizoi cia pai, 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 pai zuazuau, pai zuazuau ci lo. Dawi gam taktak hi ve hi khawng te pen. Tua in, tua tak cianga Pasian tua i up bangin ah um ta zel leng, tun zong piangthak pen i khua tam lawmlawm khol lo ding ci le hang. Tun ah a kau kei cih khawng zong om nawn lo, a dawi vei cih khawng zong om nawn lo. Hi lo ta, siang peuhmah hi. Nidang banga kau kei cih khawng tam lua e, a dawi vei cih khawng tam lua, a hai zong tam lua hi lel. Mihai zong tam peuhmah hi ve. Tua dan khat a a ki-om hi-in ah, tu cia Pasian thu mah kihat zaw ta in ah, tua bang dan a dawi le kaute khawng a tam nawn lo hi lel. Dawi keih, kau keih cih khawng. Ya, Pu Dai Khua Pa bang, amah bang san dawite tawh kiau in ah, i cia dang ka tang, nidang a Japan gal a tua sik tangte, pek khat tangte om ahi ve. Tua pen amah ni ci-in ah, a khutpi ma zai ci-in ah, koih in ah, tua pen ung i ci-in ah, cia a nungzang ung tu in, tua cik cia amah pen thakhat a puk leu. A puk tak ciang a tua dang ka tang pen cia delh phah in ah, tua ciang a a dawite tawh kiho hi se ve aw. Lamdang mahmah maw. Tua dang ka tang pen hi a nungzang in delh kha in ah, tua ciang a dawite tawh kiho in ah, ciak, ciak, ciak in ah, pau lamlam, pau lamlam in ah, tua kamtuam paupau i cihte bang dan khat hi ve aw. Pau, pau, pau in tua kiho, a dawite tawh kiho, kiho, kiho hi ve. Tua Pu Thawn Nangte ta bang, bang ciam thil gim pek mai tak ciang a, mang a sansak uh ciang a, ei, i tanu pen dam nawn kei inteh, lawmte in a phei a liangin a hawm mang khin uh na, tu-in ah dam zo nawn kei in ci, ci-in ah tua pen zingsang lamah a sansak uh pen nitak lam a nuan ut pawl ciangah hong si hi pah lian lel hi. Cih bang dan, dawite in pen bel mihingte bel tua bangah hong ni tum taktak uh. Khat a gel leuleu khat bang uh, kei theih in mai-in ah, zia tua biakinn vum, tua san taka, tua tak pana Lianmang pute, Lianmang pu gen ahi ve. Tua le dawite tawh ka leng suk uh in Siammangte inn tung ka bawh suk uh hi ci. Tua ka bawh suk uh in ah tua Siammangte inn tungah ka bawh suk tak uh ciah, a Siammang pi pen a lupna tunga lum a cina, lawmte in ah gawlmek ding a ci mai maw na, tua le a ziak va gawlmek zinzin a ka cih le lawmte nong hi uh na, mek in tua ciang a ka paisan uh ci, a sawt lo va tua Siammang pi pen si hi pah lian zel hi ei. Cih bang dan, dawite nidanga i khua khawngah om dan maw. Tua ciangah tua kotpi vum i cihcih leuleu bang, bang ciam cih ciangah, tua kotpi vum pen mi khat si peuh le khuang le zam ging pah lian. Tua khit tak ciangah tua takah a gingging in ah, tua dawite pen in ah i khua misite pen cia a kha pen uh la in, tua banga a dawite kiangah a paipih hi ta mah ahi ve. Tua khit tak ciangah bang ciam cih leh, kosah kinak neih lua mahmah ih tak ciangah, Tua kuasa gawh ciang dinga an kisu, an suthak kicial, mite na an su na, i cia an a suksuk pen uh ging tomtom kom, tomtom phet ai ve. Tualpau nu bang a sum tawng uh hi santak bang hi ci le hang, hi taka a zuakpi kiphan ina, hi taka a mei kiang uh, hi taka a nat vehte tu, hi taka an su ci ve, a sikhaten an su ina, a taka a su, a suk uh a pen ai ci ngai uh. Hi a taka a nat veh a tute bang hawng zo ci hi. Tua bang zah taka dawite om hi vaw. A sih ding uh cianga la misite hong kilat cianga bang ciam cih le khualak vakte bang thum cih taka thum un te pai pang a ciah lama ciang tua bang ma thum, a pai lama tua bang ma thum cih khawng. Tua kitak cianga a lamdang mahmah khata bang om lai hiam cih cianga kahkha ci ina, tuate a si dingte ina mi kap zuaizuai, kap zuaizuai in tua pen a sawl lo khata a si pah lian, kahkha khawng tam peuhmah, hankuang suih ging cih khawng, an suk cih khawng om. Tua kitak ciah sikham khaukhek cih khawng zong om peuhmah ina, tula tena a thei lo khau zong kikhek nawn kei dah. Khaukhek in, nupi tena khaukhek in tua len nitak cianga lum uh a lup khit uh cianga a mei pen hong mi tai ve. Tua tak cianga a mei pen hong kitawh ina, tua a mei a mui pen hong kipei ina khau hong khek khek khek, hong khek cih taka hong khek khek uh hi. A khek tak uh ciah tawm khat tang kha na khuh kha bang om le tak khat a mei pen mit pah lian, a khau khek zong dai pah lian in tua a mui pen uh a mui tang mai cia koih lian uh hi vaw. Kei bang puan nuai pa ngai cia en ina a mu hi veng in. Tua a meite pen, tua ei meite bang ina nitak sawt cianga pen ama mei pen cia eng dedet, eng dedet lai ve. Tua bang dana sikham khaukhek cih khawng tam peuhmah a ci ciat hi ei, nidanga pen dawi pen a tam dan. Tua dan hi, tua tak cianga tua i kau gengente mah zong nidanga kau pen lang lua, tu cia bel kau bel lang nawn kei, a nei zong, a neite zong bangmah ci nawn lo hi mai. Nidanga pen kau kei pen tampi tak om ina. Pasal khat ina numei a kei le tua a numei nu a kei pen a pasal pa i pau lian mah a pau pah lian kilamdang bel lo hi. Nidang ina Haicin khuagei a Kawl minthang, Kotpi Kawl kici. Nidang ina dawite teng ina hausapi tawh a kikawmtuahna, a kihelna uh, dawi nungak tangvalte kikawmkawmna, a kihelna uh Kotpi Kawl kha tuna lila hi va pai sawm ung e, tuna pai tu diu ta ung e. Hiai dawnte a kimutu in ah, lila zik kibai in ah lam va kisiau zel hi nidang in ah. Tun zong bel tangval tua khangthak hun ten zong khat le nih nong phawk ciauciau in ah, tun a kip lo pianpian dih ta hi. Mah khat Kotpi Kawl a kici hih suangdawk thumte tung hi. Hih Kotpi tangthu pen nidang in ah, puandum khawng, puanlaisan khawng kipho in ah, khuang le zam khawng ging cih bang in ah khanglui mite na za ngei ngei, na zaza ngei hi. Tuhun ciang bel tua khuang le zam ginte, puan kiphote cih bel om nawn kei. Ahi zongin ah hausapi le hih Kotpi Kawl a dawite pen nungak tangval khawng kihel in ah kikawmkawm hi cih pen, hih tangthu pen nidang za ngei hang. Tun bel tua dante om nawn kei. Ahi zongin ah hih Kotpi minthang, Kotpi Kawl minthang pen tangthu pen a tomno in ah tua ciang hong gen pak ing in ah, tuni a hih taka i gen nop thu, i theih nop thu pen a thupi penpen in ah, 98 kum in ah hih Kotpi nuai mahmah ka pa'n lo kho hi. Lo in nei in ah buh tuh to in kho to in ah buh hong vui ta, hong min ta. Ka pa pen lo phua in ah lo tawh zang ah a om laitak in ah khua sunga Son Thang Nu a kici Go Zen, tua pen ante pua ding in ah, mehte mehgah pua ding in ah ko lo ah pai hi tua kai ve, ka pa kiangah. Aman zong hih Kotpi nuai ah, Kotpi nuai dang mahmah leipi a neih, ante lei a neih ahi ven. Lampi khat pai phei. Tua ante a lawh leh laitak in ah hih Kawlpi tung pan in ah van ging dan in ah, van ging dan in ah a tolh hing gon honhon khat ka pa'n za. Ka pa'n khuadak to in ah Kotpi Kawl a et to leh suangdawk saupi khat pen kitholh suk ling. Tua pen kitholh suk in kiasuk pian ta. Go Zen kiangah, ante lo nu ahi Go Zen kiangah, Go Zen, tai o, a cih leh, hiai lam ah hong tai in, a cih ciangin ah tua suang pen a bem hi lo in ah a tawn sau zuzo ahih manin ah, gol lua ahih manin ah a suang tuk zong manlang vet lo. Go Zen, hih lam ah hong tai in, a cih ciangin ah Go Zen taina lamlam ah a suang pen kihei suk ngeingei hi ci. Ei, hih lam ah hong tai kei o, hua lam ah tai o, cih ciangin ah Go Zen taina lamlam in ah manawi in ah a suang pen tuk suk mawk hi. Tua pen ka pa'n a muh sitset hi in ah a thu teng a bul a kipat a tawp dong gen hi. Kei zong a mu mahmah phial bangin ah, a thu teng a tawnpi in a siangin ka thei hi. Tua bangin ah Go Zen pen kawi taisak, a taina lamlam ah a suang pen kitholh suk in ah tungtuk pian ngeingei hi ci. A suang pen zekai mahmah. Tua lampi ah a kawi taina tak khat ah a suang pen tuk suk in ah Go Zen mun a tun lian takin a suang pen tum nih kisuah lian. A suang tum khat pen gozen delh suk. A tum khat pen lamkhang a lengkhia suk. Ka pa, ka pa kiang en ngam lo ahih manin ah khuasung a ta in nungak tangval pasal om liai siah va tangko in ah va kaikhia in ah. Gozen suang in deng hi, kei kiang en ngam lo hi. Hong pai un, va pua ni ci-in ah a va tangko ciang ah papi tangval om sun teng paikhia in ah tua suang a va et uh leh, a suang a likkhiak uh leh gozen pen nak zong nak mel lo in a si phul dipdip in om dipdip. Si nai lo deuh hi, hi lai. Suang tua zah pi a gol in deng in si nai lo. A nak hiauhiau in, a si pen a nak khawng a kam khawng phul silsil in amah si nai lo. Tua panin ah pua ngeingai in ah Haicin khua ah kivui hi. Hiai thu pen dawite a om taktak lam pen i theihna in ah a taitaina lamah dawite in tua suangtuk pen kawi khin hi, kawi hi hi cih pen kitheikhia hi. Tua ahih manin ah hih Kotpi a pen nidang in ah dawi nakten mahmah in ah sun 12 kim lam hi peuh leh a puansilh teng khawng uh, puandum khawng, puan laisan khawng pho in ah, zam le khuang khawng a ging heuheu dan. Tua khit ciang ah tuma a sawt nai lo lo deuh in ah papi nih gamvak a ciah to leh khua mial ta. Hih Kotpi vum pana khapi cia khat a tang in tansuk le lo kei, amau khapi sa. A nai uh et leh kha pen a mawk laitak, a man laitak hi in ah kha tang peuhmah lo hi. Tua pen tuma kum 10 zong sawt nai lo ding hi. Tua ciangin ah hih Kotpi tangthu pen tua ciang ka telna khat, ka theihna khat om hi. Cin hih teng gen ing ei. Tua ka tunna nuai a hawmpi om in ah, nidang a zam le khuang ginna pen hiai hawm, hiai nuai hawm mahmah hi. Khuang zam ginna pen suangdawkpi thum tak thum om in ah, a nuai ah a dandan zong om lai hi. Ahi hang mi tutna, mi khawlna pen hih teng thum linlian hi in ah, hiai nuaite hawm heuheu hi. Tun a nuai a hawm ah kipaisuk ding hi. A suang hawmpi taktak dena a tung pana ka kawksukna hi. Suang hawm cin tun bel vang nawn lo. Nidang a bel vang dan hi. Tun a suangte kitam in ah, a suangte ama lulu, ama i tabau ah zui a suang pen kitam in sin suk e. Tua hi kei leh a hawmpi om hi in ah, tua hi hawm sung pan in ah, dia ka gen khuang le zam te hi pan a hong gingkhia hi. In khangnoite in gen uh hi. Taktak ka tuah ta met lo hi. Hi a hawm. Hong pai hi. Hi a hawm taktak hi a hawm tung khat. Mial ngiungiu lai.